صلى الإله على الحبيب محمد، صلوا عليه وسلموا تسليما. أنت الحبيب وأنت طب قلوبنا، أهداك АллахӀера салам-маршалла а, Цуьнан къинхетам, Цуьнан беркаташ хуьлда шуна. Хастам бу АллахӀана, Шен элча нийса некъ а, бакъ дин а дохьуш ваийтина волчу, и дин массо а динаш тӀехь толорхьама, ткъа АллахӀ теш хилар вайна кхачаме ду. Я АллахӀ, къинхетам, маршо а е Ахь, беркат а е Ахь цунна а, цуьнан дикачу цӀеначу доьзална а, цуьнан йоӀаршна а, цуьнан зударшна а, бусалба нехан наной болу. Иштта цуьнан некъана а, цуьнан суннатна а тӀаьхьа мел ваьзначунна къематде тӀе кхаччалц. Цул тӀаьхьа, хӀай суна АллахӀан дуьхьа дукха дезаш долу сан вежарий, вай хӀокху деношкахь мархий баттахь хан йоккхуш ду. Пайхамарца хан йоккхуш ду. Сийлахьчу АллахӀа цунна цхьанний бен кхечу пайхамаршна кхачийна йоцу башхаллаш а юьйцуш. Хууш ду, АллахӀа, сийлахь веза ву И, Шен элчанашка хьажийна къамел диний. Иштта Шен пайхамаре Мухьаммаде леррина а къамел дина Цо, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна. Вай Дала Шен элчанашка Ша вистхилчу хенахь, вай пайхамаран меттиг а, дарж а къеггина билгалдаьккхина. Муха? АллахӀа Ша кхиболчу пайхамаршка леррина къамел дечу хенахь, еккъа церан цӀераш а йохуш, кхайкхина. Сийлахь волчу АллахӀа аьлла: «ХӀай Адам, ваха хьайна хьо а, хьан зуда а ялсаманехь». Сийлахьчу АллахӀа кхин а аьлла: «ХӀай Нухь, охьавосса лаьтта тӀе тхоьгарчу маршонца». Дала иштта аьлла: «ХӀай ИбрахӀим, баккъала а бакъди ахь хьайн гӀан». Иштта кхин а аьлла сийлахьчу АллахӀа: «ХӀай Муса, баккъала а Ас нахана юкъара хаьржина хьо Сайгара кхайкхам баларца а, Айса хьоьга къамел дарца а». Дала кхин а аьлла: «ХӀай Марьям кӀант Ӏийса, нахе аьллий ахь, АллахӀца нисдай, хьо а, хьайн нана а, ший а Дела вай лаца?» Лекха волчу Дала кхин а аьлла: «ХӀай Закария, Оха кхаъ боккху хьоьга хьан хин волчу кӀантаца, Яхьъя цӀе а йолуш». АллахӀа иштта аьлла: «ХӀай Яхьъя, чӀогӀа схьаэца жайна». Иштта кхин а аьлла сийлахь волчу Дала: «ХӀай Дауд, баккъала а лаьтта тӀехь сардала, паччахь вина Оха хьо». АллахӀа Шен пайхамарех а, элчанех а цхьаьнга кхойкхучу хенахь, цуьнан ма-ярра цӀарца кхайкхина Цо. Ткъа вай пайхамаре Ша кхайкхича, цуьнан цӀе а ца йоккхуш кхайкхина И. Цуьнга болу ларам сов хилар, и даржехь веза хилар, цуьнан меттиг сийлахь хилар а гучудоккхуш. Сийлахьчу АллахӀа аьлла: «ХӀай пайхамар!» АллахӀах кхера, керстанашна а, мунепакъашна а муьтӀахь ма хила. «ХӀай пайхамар, баккъалла а Оха ваийтина хьо теш вина а, хаза хаамча вина а, ларбен хьехамча вина а. ХӀай элча, дӀакхайкхаде хьайн Делера хьайга доссийнарг. ХӀай бедарх дӀахьарчавелларг, буьйса гӀаттий ламазашкахь яккха кӀезиг дакъа доцург, хӀай бедаршна юкъахьаьрчинарг, хьалагӀатта, кхерам таса». Я АллахӀ, вай пайхамар сийлахь хилар гойтучунна цо нахана юкъахь лелаш ду, шена цхьа стаг вазван лиъча, цуьнан меттиг шена лекха хилар билгалдан лиъча а, цо цуьнга, цунна уггар а хазахетачу куьцахь, цуьнан уггаре а дикачу суьртехь, аматехь кхайкхар. Ткъа шена паччахье кхайкха лиъча, масала, цо олу: «ХӀай лараме паччахь, хьомсара министр, хӀай лараме шайх, хӀай хьенехан да», олий. Цунна уггаре дика хетачу, деза хетачу, лараме хетачу куьцошца кхойкху цо цуьнга. Шен ма-ярра йолу цӀарца ца кхойкху. ХӀунда аьлча цо ларам ца хилар гойту дела. Цу хӀумано гойту цуьнан уггаре хаза куьцошца, сибаташца, аматашца цуьнга кхайкхаро гойту и шега кхойкхург лараме хилар. Цундела АллахӀа вай пайхамар веза хилар гучудоккхуш, кхин мел болу пайхамарех схьакъастийна и. Шен ма-ярра йолу цӀарца и ца кхайкхарца. Муххале а цуьнан куцошца кхайкхина и цуьнга. Аьлла цо: «ХӀай пайхамар, хӀай элча, дӀакхайкхаде! ХӀай бедарх дӀахьарчавелларг, гӀатта! ХӀай бедаршна юккъе хьаьрчинарг, хьалагӀатта, кхерам таса!» Иштта лараме ву вай пайхамар, цуьнга болу шен ларам гучубоккхуш, цуьнгахь долчу уггаре а хаза куцошца, аматашца кхайкхина цо цуьнга. Ал-Ӏизз ибн Ӏабдиссалам аьлла, «Фи бидаяти сул» олу жайнахь: «Цхьанне а къайла дац, нагахь санна элано шен лайх цхьаьнга цуьнгахь долчу уггаре а деза куцошца, лекхарчу гӀиллакхца кхайкхахь, ткъа кхечаьрга церан ма-ярра йолу цӀераш йохуш кхайкхахь, цо гойту, и дика аматаш хьахош цо кхайкхинарг цунна лараме вуй». Масала, нагахь санна паччахьо министрега: «Во лараме министр», аьлла кхайкхича, я шелла а лахара волчуьнга кхайкхича, цуьнгахь долчу куьцаца: «ХӀай лараме шайх», аьлла, я «ХӀай имам», аьлла, цунна дукха дезачу хазачу куьцаца, и цунна лараме, веза хетар ма ду и. Ша кхойкхуш волчуьнга болу ларам гучубаккхар ма ду и, цуьнан амат а хьахош. Ткъа вай Дала Ша вай пайхамаре кхойкхучу хенахь цуьнан цӀе а йоккхуш ма ца кхайкхина. Муххале а цуьнан уггаре а хаза долчу куцошца ма кхайкхина Цо: «ХӀай пайхамар, хӀай элча», олуш. Цундела Ибнул Джавзис аьлла, аьлла цо: «АллахӀа, сийлахь веза ву и, АллахӀа, сийлахь веза ву и, Ша Шен пайхамаран цӀе йоккхучу хенахь, Ша цуьнга доссийна долу элчанан лех а хӀоьттина, яьккхина Цо». Аьлла сийлахьчу АллахӀа: «Мухьаммад элча а бен ма вац, шел хьалха а элчанаш хилла волу». Сийлахьчу Дала аьлла: «Мухьаммад АллахӀан элча ву». Кхиболу пайхамарш санна ца кхайкхина Цо и: «ХӀай ИбрахӀим, хӀай Дауд, хӀай Муса, хӀай Нухь, хӀай Адам», бохуш. Амма АллахӀа вай пайхамаран цӀе йоккхучу хенахь, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, Ша цуьнга делла элчаналла а хьахош яьккхина. Аьлла Цо: «Мухьаммад элча ву». Шух цхьана а стеган да вац Мухьаммад, амма АллахӀан элча ву и. Мухьаммад АллахӀан элча ву, АллахӀера къинхетам-маршо хуьлда цунна. Цул совнаха АллахӀа вай пайхамаре болу ларам гучубаьккхина. Цуьнга цуьнан ма-ярра йолу цӀарца Ша ца кхайкхарца схьа а къастийна Цо и. Цул совнах цуьнан а, массо а пайхамарийн да волчу ИбрахӀимца цхьаьна Ша и хьахочу хенахь, цунна а, вай пайхамарна а уггаре а цӀена маршо хуьлда. ИбрахӀим шен цӀарца хьахийна Дала. Ткъа вай пайхамар, АллахӀера къинхетам-маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, шен лакхабца хьахийна. Сийлахьчу АллахӀа аьлла: «Бакъдолуш, ИбрахӀимна уггаре а гергара болу нах цунна тӀаьхьабаьзнарш бу, иштта хӀара пайхамар а». Я АллахӀ! Я АллахӀ! Схьавало, хӀай АллахӀан лай! АллахӀан элчан ларам хьайна бовзархьама, и кхолла а кхоьллина, цуьнан амат исбаьхьа дина волчун гергахь, сийлахьчу Далла гергахь, шен ма-ярра йолу цӀе ца йоккху Цо цуьнан. Муххале а олу: «Бакъдолуш, ИбрахӀиман уггаре а гергара болу нах цунна тӀаьхьабаьзнарш бу, иштта хӀара пайхамар а, иштта хӀара пайхамар а». АллахӀан элчан цӀе цу Далла гергахь яккха а йоккхий те, олий хетало-кх. Ткъа йоккхучу хенахь а цуьнан уггаре хаза долчу куьцаца, аматаца йоккху. ХӀай пайхамар, хӀай элча, хӀай бедарех дӀахьарчавелларг олий. Цундела нахана а дихкина, АллахӀан элча хьахочу хенахь, цуьнан цӀе а йоккхуш и хьахор. Лекха волчу Дала аьлла: «Аша элчане ма кхойкхийла шайна юкъахь, цхьаболчара вукхарга вовшашка ма-кхайкххара». Вай Дала, сийлахь веза ву И, кхерам тесна, дӀахьедар дина, цхьана Ӏарбошка, пайхамаран неӀарга а богӀий, цуьнга: «ХӀай Мухьаммад, аравала», олий, кхойкхуш хилла болу. Вай Дала ца магийна царна и, сийлахь веза ву и, кхерам тесна царна. Аьлла цо: «Баккъалла а, хьан чоьнийн арахьара схьа хьоьга кхойкхучарех дукхах берш кхеташ бац. Баккъалла а, хьан чоьнийн арахьара схьа хьоьга кхойкхучарех дукхах берш кхеташ бац хьуна. Со чӀогӀа Ӏовжа во. Цул совнах дукха халахетарна дог эккхаза долу сан. Цхьаволчо олуш сайна хезча: „Мухьаммада иштта дира“, я „Мухьаммада иштта аьлла“, я „ЛадогӀал хьайна Мухьаммада муха аьлла“. Ахь мила Мухьаммад вуьйцу? Мила Мухьаммад? Бакъдолуш пайхамар ма ву и, Дала вазвина элча ма ву и. АллахӀа Ша а цуьнан ма-ярра йолу цӀарца цуьнга кхайкхина ца хилча, ткъа хьо, хӀай АллахӀан лай, цуьнан ма-ярра йолу цӀарца кхойкхур вара? АллахӀа базбина нахал хьо лахара волушшехь, АллахӀан уггаре а беза кхолламега цуьнан ма-ярра цӀе а йоккхуш кхойкхур вара хьо? Аша ма кхойкхийла шайна юкъахь элчане шаьш вовшашка ма-кхайкхара, аьлла Дала, вай пайхамар кхин а вазвеш. АллахӀа къастийна вай пайхамар оцу башхаллица. Цу пайхамарна Дала кхайкхине а ма ца кхайкхина цуьнга, цуьнан ма-ярра цӀе а йоккхуш. Ткъа иза АллахӀа Ша бина ларам гучубаккхар ду, АллахӀера къинхетам а, маршо а хуьлда цунна а, цуьнан дикачу цӀеначу доьзална а. ХӀора а передачан декъехь, хӀора а декъехь бусалбанех некъ а билгалбоккхур бу вай. Иштта зуламхойн некъ а билгалбоккхур бу вай. Пайхамаран возалла а хиъна, цунна тӀаьхьабаьзна болчу бусалбанех некъ, пайхамар веза а ца везаш, цуьнан некъах дӀахьийзаш болчу зуламхойн некъ а билгалбоккхур бу вай. АллахӀан нуьцкъалца а, гӀоралца а кхана вовшахкхетар ду вай. Ас Деле доьху, со а, шу а дикачу хӀуманна тӀехь цхьаьнатохар, вай дегнаш юккъе Цо уьйр тасар, вайна юкъахь барт-машар Цо бар а. АллахӀера салам-маршалла а, Цуьнан къинхетам а, Цуьнан беркаташ а хуьлда шуна. صلى الإله على الحبيب محمد، صلوا عليه وسلموا تسليما.